Þá hefum við guldmedaljukeppni í 121 trissubóa kvenna og okkar síðasta okkar síðustu trissubóa viðureign í dag. Anna María byrjar þennan leik. Skjóta á bara vel. Skjóta aftur á 50 metrum á 80 cm skífu. Góð byrjun hjá þeim báðum. Byrja báðar á 9. Rétt svo inn í sínum ekki alveg. Það lefa dómar að ráða því hvort það sýni eða ekki. Fyrir hún Eowyn upp í lokin þannig að Anna María kom inn á staðfest tveim stigum yfir en þá eftir að staðfesta hana eina ör sem að er á mörkunum svo sjáum hann að þessi hann er hægra megin og hann okkur þetta er að hækka eða að lækka hana Það fyrst að þetta hefur verið nýja hjá henni Enni Maríu, hann að Anna María fer inn í þessum fyrir tvekkist þegar fórskot þannig að ef henni þarf bara að halda sér Sjáum stöðuleikan hjá Unu Maríu og með að við aðra keppendur en alltaf bara heimsklassa nýkomin frá bæði Þýskalandi og París hún Anna María sem var að keppa þar og einnig vera hann okkar skap og sló heldur byggjættur í gegn þar og einnig á EM innandyra í febrúar Hún eiga frábært ár, hún Anna María. Mun er líklegust til að taka sigurinn á Íslandsmótinu í opnumflokki í næstu helgi. Minni á það, verður 9. og 10. júli. Eins og ég sagði, næstu helgi verða og munu Anna María og Eowyn keppa að trissubúar og
berbúar keppa á laugardeginum og sveipúar og langbúar á sunnudeginum og munum við sína vantarlega öll úrslit og undankeppnir frá því móti hér á þessari YouTube-rás þar sem þið getið fylgst með undankeppninni fyrr um daginn og svo seinni partinn fylgst eins og í dag fylgst með úrslitunum veri ég á mínum stað hér á laugardeginum að lýsa trissubónum og svo fæ ég vonandi bara þessar hérna tvær til þess að lýsa sögubónum á sunnudeginum en sjáum við rétt á umferð Anna María komin 7 stigum yfir Eowyn eftir tvær umferðir og erum í þeirri þriðju ekki hæstana með þessa urren og driftar í 7 hérna Anna María stætti í ennþá ekki skotið fyrir utan gula hringin ekki fundið tíuna ennþá sem frekar óvenjulegt á meðan við hana frábær umferð hjá Anna María tekur 28-25 og eikur fórskotið sitt 3 stiga hans í þessari umferð Byrjar Eowyn þessa fjórðu umferð Anna María heldur sig inn í tíunni þarna finnur Eowyn loks tíuna með góðu exi hérna og það svarar Anna María með einnig með tíu já, réttar sagt x en Eowyn með jafn góða auður hérna með 8 26 sem endur þessu umferð Anna María getur tekið fullkomur svor okkar annars getur sem það gerist í dag með 10 hér en er rétt svo yfir 10 í og fær 9 en frábær umferð hjá Anna María 29-26 og komin þá vel yfir Eowyn þegar við förum í síðustu umferðina
þá hefur við fyndu og síðustu umferðina í þessum í söp og kvennaleik Eowyn á móti María á móti Eowyn Eowyn ætlar að byrja þessa umferð sjáum hvað búinn að hristast til út af vindinum og ekki það sem, að, það sem hún vildi hitta en Anna María getur verið stöðuri og haldið sér inn í gulallána aukist vindurinn hún reyna að halda sér inn og hún gerir það frábærur já, Anna María Ég ætti bara að hafa þetta að checka á tímanum og sjá hvað hún var nála því að vera búið með tíma sinn. En hún ætlar ekki að gefa neitt eftir Anna María þótt hún í raun komin með sigurinn hérna ekki jafngóðuleikur hjá Eowyn eins og hún hefði viljað en hann er maður ég getið silt þetta í hús með fullkomnu fullkomnu umferð hérna þess að taka gullið sem hún gerir frábær umferð og frábær niðurstaða hjá Önnu Maríu í dag 144 stig er bara með sínum bestu frammistöðum í þessum erfiðu aðstæðum sem við erum í dag í hafnarfyrinum roki og kulda og já, eins og hún að lýsa hérna og veit ekkit hvað hún hefur verið en nær þó sigrinum í dag með